Nadanon manen iti may kapatapulo ket 5 mansaryo iti grupo tayo asan ni Wente Amyanan. Mabuhay po tayong lahat and God bless. Si Kalain tinayayat ko by Joan Yapes. Kadagiti contenders, good luck kapsat. Sabay kumabiyag kutain dingam un-unoy tuyagayat ken ka sunata na igamer iti ayat anagtaud kaunggan tuy puso langit iti kayarigak ken ka mensi ka inar-ara pa ako napatay ka tuy puso ken rignan jak kaya amapukaw kat denag si Kalaeng inayayat ko idi itaken ti agnanayon si kabiyag kon magaigapon nuhapay naragsak ti lubong ko si Kalaeng inayayat ko si Kalaeng usal datoy biyag ko napatega dito'y pusok when sika tinayayat ko langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napatay ka tuy puso ken rignan jak kaya lumapukaw ka denag si Kalaeng sika tinayayat ko napatega dito'y pusok when sika tinayayat ko when sika tinayayat ko good luck.